Entón, quería poñelo a proba e quitarlle a súa ferramenta. Ok. Guau. A voz. Venga. Acompáñame, Pitingo. Vamos alá. Vai deixar sen voz a Pitingo. Todo pode pasar no Bamboleo. Ti vas a ter que adiviñar unha serie de cancións. Ah, vale. O que pasa é que temos a un cantante un pouco distinto. El é un mimo e chámase Pablo Meise. Aplauso para Pablo. Agora vas a ter que adiviñar as cancións que interprete Pablo. Joder, pero lo ponía muy complicado, cada vez más, eh. Veña, vamos a probar primeiro o ruido. Pitingo, que día é hoxe? Ah, vamos co primeiro tema. Adiante, Pablo. Paramos, Pitingo quita os cascos. Yo sé que hay algo de tetas, ¿no? Es que haces así, haces así. Así, así. A ver. Veña, é unha canción moi coñecida que fala dunha ferramenta, pero se non estás seguro, escoitámoslo outra vez. Nos, e ti intentas adiviñalo, <laughs> vale? Venga. E adiante, Pablo. Ole! Es que, a ver, Vale, vale. O sea, tú estás haciendo esto. Esto. Haces así. Jordi Dan. Alto! É Jordi Dan! É Jordi Dan! El africano! Ah, claro, joder. Está listo. Adiante, Pablo. Por si hay una pregunta en el aire, por si hay alguna duda sobre mí. Hoy quiero confesarme, hoy que me sobra tiempo, voy a contarle a todos cómo soy. Hoy quiero confesar que estoy enamorada. Paramos música. Isabel Pantoja. ¿No? Tú eres marinero, vestido de marinero, ¿no? Quedámonos con Marinero de Luces de Pitingo, No. pero é Marinero de Luces. Hoy quiero confesar. Joder. Hoy quero confesar Ah, claro, que está enamorado. Claro, claro. Facía falta, verdade? Non era nada fácil. No. Pablo Meise, compañeiro, que maravilla, un dos grandes cómicos do noso país. Pablo, queda aquí comigo, porque agora chega outro momentazo. Como estás, Pablo? Xa podes falar, eh? Ah, moi ben. <laughs> Pablo, que é un compañeiro estupendo. Vas quedar aquí comigo, porque imos dar paso a outro momento espectacular.